Karlitang Sabita hanse pipen Karlitang Anisha ing tipia tumaphan kapathi veka bang phuatum phanjong si neblong loklo pulote police station pon pe prang heli tumarideng nanghodai vek nangji pusi nilip sorlo chingthura songatum ke hang padupon Koilamatia hawar upper day grumalong banghinia muso Sabita hanse pipen Anisha ing tipia tum apran kedam nang kokaphutak piniarni anta ahok ang sai kelong lerega jok kedam tang chitini phai trokarni nilip sorlo chingthura songatum thurpak pen kachesong padupon Lapuanar ni ke suang bong pusadame alang litung Karlitang Sabita pen Anisha tumaparman kachesong arjap PC chuki hala mission tiniali pen bogijan an akeng pen armu kachejeng padupon si puthot chuki hala police station an paledam pen kachesong padupon Sabita pen Anisha tum apran kitam nang ko puthak ahok akang sai long litik kachesong padupon bomji lapen lapuson sai lang no kachumatha tumapan insai long litik kachesong inton pon pe pusi kachesong padupon Lapusona poro hut nilip sorlo chingthura songa maipi milika kro pipen kongchun bang priya hanse pietum sodak pen kaningje tengke Sabita pen Anisha phan apran ke anvekatum aphan jongsi longlok le pute nilitum aphan nang hodai paprang nangji la so pc nilitum police station along hodai damji pusi ke hang padupon sorlo to aphan lapu anilitum phan nang ke langre munitum jinghon thek the pin pen jingin so thek the pin pen sorlo phanama na ve pin pen nilitum phan lapu an nang langre ma posi nilitum ning duk pik ning oi pik posi ning jangje pik posi nilitum ke pini che peng det lo la so pini la bang so la dak thana lo na tum kiwang abang ya kimang mangke nilitum ke mang bang lo la lo jo nilitum la osi sar phan sitame moman tu nele la bang so nilitum muso bahini phan apran endet to phan man tu nele long pop posi tame nilitum phan ke la bang so somara phan ke pathi vek apran en vek bang phan ke nilitum arideng nanghodai ponsi nilitum bang si puthot da thana police long stanang thon thuji nilitum si prangsi arjulong nangji so ante na litum la bang so ka chesong ke long le tikke iri nilitum ke inton tel la bang so chesong ba chesong bom Nilitum nilip mohila swarlo song pen sila bangso ka chesong deng ponlo nilitum ka hok pe justice long nang po nitum osi sar phanstami nilitum request lo jitu labang so report ki wang jiarni labang so report jong sinang le populo tang te aprang sin nilitum nilip mohila swarlo song phan sila bangso report ang tek nilitum panang paklang nang ji nilitum se ala prang si insai ji an si police arideng nanghodai jilan hen lokardo Bang Parohini so se swarlo tum chepengsi bangso ka chesong sai ke deng ahut kisung ke phovek dorsing han se pensoning tietum ahemalong KACCM tuliram rong hang tum humri damsi kerap pivek nangji puta alang tum ka chumi padupon Koilamati pen samsoning ti karbianong live